¿Son los gatos mascotas limpias? ¿Los gatos son limpios al tacto? Los gatos son conocidos por su higiene personal y su limpieza general, son fáciles de educar, a diferencia de sus compatriotas caninos, son los más limpios. Los gatos son considerados los más limpios de todos los animales domésticos. Esto se debe a que los gatos son apasionados del aseo y el cuidado personal, y detestan sentirse sucios o emitir olores. Aunque los gatos son animales muy limpios, a veces tienen gérmenes, sobre todo en sus cacas y en su boca, que pueden ponerte enfermo. No toques el trasero de tu gato, a la mayoría no les gusta. Y lávate siempre las manos después de jugar con un gato.